Thokozani bokokona bomkhulu, thokozani. Ngaka ya batho ba mashiano ka lekgetla nonyana o ka madipa. Mo mashiano ka nonyana botlhano. Bokokona bomkhulu ke batla re bolele ka amanzamnyama. A ke na lebitso la teng ka Setswana, but I know amanzamnyama. Ke ka mokgwa ke ka e bitsang ka teng. Bokokona bomkhulu go na le ntho ba reng ukuthwala ngedlozi. Wa bona once utlwa ba re o yo thwala ngedlozi, go ra gore o yo phehla amanzamnyama emndenini wakho. So now go na le batho ba optang go thwala ka badimo ba habo bona as ukuthwala ngedlozi, ba sa itse gore bokotsi ba teng bo mokae. Ba tla o botsa ra gona bokotsi thwala ngedlozi bjalo bjalo. Okay, e ka nna se be le kotsi mo wena, but ko jarateng, ko family, mo lineageng, mo generationeng e tlo ba le kotsi. Why ke re tlo ba le kotsi? Go phehla amanzamnyama le ukuthwala ngedlozi, it's one and the same thing. Maybe sugar coatiwa fela. And I'm not saying this guy is. I'm just making you aware gore o itse gore mpe o etsa eng. And le ba ileng gore maybe ba experience di symptoms tsa ntho ba itse gore maybe mo family mo na le motho a ileng ntho. So now go tsamaya o ile phehla amanzamnyama or o ile phehla amanzamnyama wherever go yang o ile thwala ngedlozi. Bona it's either ba tlo nyaka mmu or o tlo batliwa mmu wa ka mo jarateng, either di corner tsa jarata or mo jarateng, maybe gate in the middle of the yard. That depend gore wena ko ileng ba o botsang gore ile ko mang. If not, o tlo isiwa ko mabitleng a di-family members tse tlhokofetseng or a family member e leng gore it was rich. By so doing, go thwebuliwa matla a motho o, or go thwebuliwa matla dilaki tsa batho ba botlhe ba family eo. O e lebelele, he seno o ira ntho eo, it's fine, o boela morago, okay, go shapo, ga ona sacrifice o irileng. A o itse o sacrifice-itse ka batho ba ko jarateng, but unaware. O tlo bona he dilo tsa o di thoma di emelela tsa ba bang ko family di a fatshe. Ba ne ntse ba bereka ba thoma o tlhakatlhakanelwa ko meberekong ba felelwa ke mebereko. Ba ne ba zama ga o sa loka selo, tshokolo ya tsena ko jarateng. And bjanong the saddest thing ke gore wena o ntsutsugile bjalo, they cannot rely on you because of o kry-a molao wa gore you are not allowed gore o ba thuse anyhow. Once wa re wa ba thusa dilo tsa o di a beta. O phehla amanzamnyama, o gangile ka msamo wa ko jarateng, o hijackile msamo wa family ya hao, wa o ira wa hao. Thwebotse badimo ba ka mo jarateng, o thwebotse dilaki tsa batho ba botlhe di bereka ka wena. E tlo berekela, yes, e tlo berekela, but tshwantse o itse go ra gore o tsentsha ba family ya hao go tlhophegong. Go ba selfish because of a ona re ka re wena no etse tsa bona e le gore o tsere dilaki tsa bona and you can't even help them anyway. So I'm not saying uska yetsa, I'm not saying it's bad. Who am I to judge? But I'm making you aware gore o itse gore ntho o etsang ke eng. A ke rona le batho ba ba claimang gore no dingaka tsa bjanong a di itse selo ka dirwalo, this and that. It's not about gore bongaka ya no gore ngaka ya kgale, it's about gore o thwasitse kae fela. O thwasitse kae, ko mang a itseng eng go fitlha kae, ke yona ntho. So ke a itse gore ntho batho ba bantši a se nke ba itse, a se nke ba be aware. La go bala guys, la go bala, le bule matlho. Go na le batho ba ileng gore ko bofelong ba thwala ka lema le sa itse. That is why tshwantse nako nngwe le nne le tswa lo consulta le check maphelo a lona, because of sometimes the downfall, the misfortunes, o tla naganela something else kante ya ona le motho a berekisang matla a gago. And na le batho ba bang ba ra e kgonagale ntho eo. Wena o sa itseng ka di-energies, ka memoya, o tla ra e kgonagale ntho eo. Mara botsisa rena ba re itseng or botsisa ba bang ba ba itseng, they will tell you that thing it's highly possible. Motho o le relata by blood,
So o na le matla a otlhe a ka etsang gore lona dilo tsa lona di felelle mo moyeng, yena dilo tsa ya o di tswelele pele. And-e ntho e nngwe gape botlhoko ke gore wena o tsamayang o ile phehla amanzamnyama, a o itse gore batho ba le ba ka tswa or should the family know ka ntho eo, ba tsamaya ntho ele ba kry-a motho a kgonang go busetsa morago, you don't know gore o tlo e tsalang ka wena. Mara di-popesal dance di lo boela, o tlo bona problem e serious, o tlo ba le problem e serious e nka se e boleleng. So whenever o tseya decision ya gore wena o thwala ngedlozi o yo phehla amanzamnyama, o nne o itse gore o kentsha family ya gago moara eng, and-e le wena should ba reverse ntho eo go tlo etsagala eng ka wena. Botsisa pele, don't just jump into something se o sa se itseng. Tlhokomelang bokokona bomkhulu, batho ba thwala ka lona, batho ba berekisa dirithi tsa lona, matla a lona, mesamo ya lona. Lena le tla ira mephatlho e sa feleng, le ntse le phahla, bona dilo tsa lona di phahla ebile o kare di ba worse, because of bona badimo bale ba ba changile, ba ba thwebola. Now they are under control ya someone else. So wena o itse by then, that is why tshwanetse le nne le check-a maphelo a lona bokokona bomkhulu, so that o kgone go itse gore go etsagalang. Thokozang.